Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, nyob rau sij hawm hnub no kuv yuav muaj ib zaj sab sij huam uas nws tshwm sim rau kuv tus kheej thiab uas nws txawv kawg nkaus li nyob rau 5 rau xyoo tag los ntawd li 10 tau xyoo tag los ntawd. Kuv yuav muab coj los piav rau peb mloog nyob rau saum huab saum cua no thiab yom, lawv kuj piav lawv cov lawm thiab xyov li yog li ntawd kuv thiaj xav tias kuv yuav muab kuv zaj coj los piav rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Txawm yog tias kuv yuav piav tau zoo li cas los thov sawv daws ho zam lub txim pub, thiab ua ntej sawv daws yuav mus mloog thov sawv daws pab nias like nias subscribe pub rau kuv channel no thiab. Txhawb rau qhov kom kuv ho muaj lub dag lub zog los muaj tiag siab piav rau lwm lwm zaj los yav tom ntej yom. Nyob rau kwv yees li xyoo 2003 los yog 2004 ntawd, rau lub sij hawm ntawd kuv tseem kawm nyob rau xab mos ib los yog mos ob ntawd xwb. Xyoo ntawd nyob rau lub sij hawm ntuj nag uas yog lub sij hawm tab tom ntuj nag nqis, ntuj qhib tshiab ntawd cov neeg tab tom pib tso dej liaj zom zaws. Kuv yog ib tug neeg nyiam nyiam kav qav uas yog lawv hu tias kav qav awv no yom. Kuv nrog rau kuv cov phooj ywg thiab peb kuj mus kav qav txhua txhua hmo. Yog ua li cas los muaj ib hmo kuv nrog rau kuv ib tug phooj ywg Hmoob Vaj wb mus kav qav, ua li cas twb lig lig lawm thaj tsam li ntawm 11 moos thaj tsam ntawd lawm. Wb kav kav mus txog ntawm ib zes liaj uas yuav kawg, ua li cas wb kav rau nram ntug liaj ua cas kav rau caij lub qhov muag loj loj, pas mas li luaj nkaus li lub dib mas maus na yom. Ua cas wb tua teeb kiag lawm, ua li cas ho rov qab tua teeb los tseem ciaj, kav teeb los kuj tseem ciaj. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd wb ob leeg, nws kuj ua rau wb siab loj thiab tsis ntshai yam dab tsi. Kuv thiaj li hais rau kuv tus phooj ywg hais tias kom wb mus caum seb thiab mus xauj ze ze seb yog tus dab tsi na yom. Yog li ntawd thaum wb ob leeg mus txog ze pas mas li ib lub qaum tsev lawm xwb, kuj pom ib tug dub nciab ploj ntais qab ntsej liag ces cia li pawv lawm xwb, kuj tsis pom dab tsi li thiab. Yog li ntawd wb kuj tsis xav dab tsi, wb kuj rov qab los mus tsev lawm. Kuv kuj los mus kawm kawm ntawv tau ob peb hnub tom qab, hmo ntawd lub ntuj los nag xuv xuav, thiab hnub ntawd ntuj kuj los nag ib hnub loj kawg nkaus li thiab ua rau dej hauv liaj nws kuj puv kawg nkaus. Hmo ntawd kuj xav tias zoo li hwv tsam mus kav qav nws kuj ntshe yuav tau no yom. Yog cas kuv hmo ntawd kuv ho tsis nrog kuv cov phooj ywg mus lawm, kuv cov phooj ywg lawv mus lawm kuv los kuj mus kuv thiab. Kuv kuj kwv daim ntaub yas ho kab ob lub teeb, ib lub teeb yog xab maim ntawd peb tseem kab cov teeb uas teeb hlau es nws muaj cov lais ntswj ntswj ntawd nrua rau teeb kav teeb liab liab na yom. Thiab kuv tus phauj nws kuj los puag tom Suav teb los nws kuj nqa tau ib lub teeb muaj fais uas nws yog mej txoj lus ev ntawm nraub qaum, kuj kab ob lub thiab. Yog li ntawd hmo ntawd kuv mus kab qav, kuv mus kab kab twb tas li thaj tsam lawm uas 11 moos ntawd lawm, cov phooj ywg qee leej thiab cov neeg kab qav qee leej lawv kuj los tsev tag lawm thiab. Tab sis lub sij hawm ntawd nws tseem tab tom yog lub sij hawm uas muaj qav heev li. Kuv thiaj xav tias yuav mus kab lawm pem toj ntawm lub zos Nplog, ntawm peb mus rau tom lub zos Nplog thiab ntawm lub zos Nplog rau pem lub zos Hmoob pem toj mas nws kuj sib kem tsis deb thiab, twb tsis muaj li 1 kilomev thiab yom. Yog li ntawd kuv thiaj li hla ntawm lub zos Nplog ntawd mus kab rau tom ntej uas yog txog ntawm lub zos Hmoob uas nyob ntawm qab zos Hmoob kiag xwb. Thaum kuv nyuam qhuav nqis mus txog nthav rau hauv liaj, twb hnov dab tsi ua nrov plej pem qab kev tsheb tuaj lawm. Tab sis lub sij hawm ntawd kuv kuj xav tias ntshe yog nyuj thiab twm los yog nws tshuab pem xwb no kuv kuj tsis ntaus nqi dab tsi kuj tsis xav dab tsi thiab. Yog li ntawd, sij hawm ntawd lub ntuj kuj los nag ib tag hmo lawm lub ntuj kuj los nag xuj xuav. Ces kuv txawm muab daim ntaub yas coj los kwv npog kuv lub taub hau tag nrho lawm. Thiab lub sij hawm ntawd los cov neeg kuj mus tsev tag lawm thiab tshuav qhov leej qhov leej lawm xwb, kuj ua rau yus kuj lub siab kuj me yau tsuj twg kuj tsis tshua tau luag pes tsawg thiab no mas yom, muab hais los na. Ces kuv txawm kaj kaj mus ua cas pheej hnov nrov plem pem hav zoov tuaj ib zaug ntxiv rau thiab. Kuv kuj kaj ib lwm teeb mus kuj tsis pom dab tsi. Yog li ntawd, kuv tseem tsis xav dab tsi thiab, kuv tseem xav ntshe yog tub sab nyiag nyuj nyiag twm coj los khi pem thiab xwb no. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd nws, ces nws qav awv ntawd yom, nws kuj quaj quaj awv awv tab sis mas kav tsis pom li, ua rau tej zaum yus kuj ua rau yus kav kab tsis pom no ces kuj pes zaum zov nws quaj mus kab, nws kuj ua rau yus kuj kab pom thiab. Yog li ntawd, kuv thiaj li txawm kab txawm kab tib pliag zog ua rau yus, kuv kuj tsis nco qab lias, tsis nco qab lias na yom. Yog ua li cas kuv txawm tos nco xwb kuv tam sim mus nyob ze ze lub suab quaj ntawd, lub suab nws ua nrov pleg ntawd lawm na. Ua cas qav pheej quaj quaj kuv pheej mus zaum zaum zov ua cas tos nco xwb tam sim nrov pleg tsis deb tsis ze ntawm qhov kuv nyob ntawd pem toj xwb. Yog li ntawd, lub sij hawm ntawd kuv ceeb ib plhaw ua rau kuv kab loo ob lub teeb rau pem cas tsis muaj dab tsi li. Ces kuv txawm ntshai lawm kuv txawm cia li tsis kab qav lawm kuv cia li ncaj qha pem los rau nram no ces kuv ncaj qha los rau nce kiag saum kev tsheb lawm. Kuv txawm sis hais tias cia li khiav los tsev thiab ho, kuv tseem lub siab tsis fwm kuv tseem hla dej ntawd sab tid tseem mus kab rau sab tim ntug dej sab tid thiab ua cas kuv mus txog ntua sab tid kuv txawm ntsia loo tuaj rau qhov chaw kuv los ntawd na, nws ua nrov pleg sab tid na yom, qhov kuv nyob sab tid thiab lub dej sab tid thiab sab tim qhov kuv kab qav kuv khiav los ntawd mas nws kuj tsis deb thiab kuj ntsia pom, tsuas yog tias kem ntug dej xwb thiab xwb yom. Yog li ntawd thaum kuv mus txog sab tid kuv ntsia yog ua cas ncaj qha los ob lub qhov muag loj nteev luaj nkaus li ib lub dib mas mus loj li ntawd na yom. Ncaj qha los lawv kuv qab los ces txog ntua nram no tawg kiag ob lub los mus ces ncaj qha los kuv qab los mus lawm na. Ces lub sij hawm no nws ua rau kuv kuj xob ib ce thiab kuv kuj ntshai heev. Kuv txawm tsis kab qav lawm kuv tseem kab ncaj qha los mus xwb, ntsib txog tus kuv khaws tsawg tus, yog tsis ntsib los kuv kuj los mus lawm xwb. Yog li ntawd thaum kuv rov qab txog ntua nram hav kuv rov qab hla loo tus choj los mus rau sab tim no uas yog ntawm ntug qab kev tsheb kiag xwb uas qhov kuv nqis ntawd rau ntawm liaj sab tid thiab qhov kuv nqis ntawd los mus rau ntawm qhov liaj kuv hla ntawd los mus rau txoj kev ntawd na, nws kuj yog tib txoj thiab xwb ces kuv thiaj tseem hla dej rov qab ntawd los los mus tsev na. Ua cas thaum kuv los nram ncauj ke nrad ntsia los rau tom tim ncauj ke tim no twb tsis pom dab tsi tsis muaj dab tsi li. Tiam sis mas thaum kuv lem hlia uas tig kiag pob tw los mus lawm na yom, ua cas kuv los mus li ob peb ruam xwb, kuv mam li tig ntsia zoo nkaus li xob xob ib ce, kuv mam li ib nyuag xam ib nyuag tig ntsia nram qab na, yog cas lub qhov muag teeb, lub qhov muag no twb tib lub loj loj nram qab tsis deb li ntawm tsib rau daj nram qab lawm xwb, tsib rau mev nram qab lawm xwb na yom. Thaum no nws ua rau kuv ib ce xob vog ib ce tshee na xwb, ua rau kuv ib ce yoov tag li. Ces lub sij hawm ntawd kuv tus kheej ces los kuj tsis nco qab npaj thiab yuav xav tias yuav kab rau nram qab seb yog dab tsi li, tsuas npaj tias ua yam los tej laus ib txwm hais os, nyuam qiv kaus txhais xwb na yom. Ces li ntawd kuv thiaj tsuas muaj ib lub teeb ev kiag rau ntawm xub ntiag ho muaj ib lub kab kiag rau ntawm taub hau, teeb fais na kab kiag ntawm xov taub hau, lub teeb uas piv uas yog teeb hlau ntawd na, kuv thiaj li muab coj kab coj los ev kiag ntawm xub ntiag sab khau ces kuv thiaj muab hle hlo nqa xwb. Tsis tas li ntawd, kuv xav tias lub sij hawm ntawd kuv yuav khiav los kuj yuav khiav tsis khwv thiab, kuv thiaj li maj mam ua ntsiag tawv mam khiav tsawv tsawv khiav tsawv tsawv, ces kuv cia li khiav ceev ceev los rau pem saum kev tsheb no xwb. Nws ua rau kuv hub xeeb tau hais tias thaum kuv nyuam qhuav khiav ntawd ua rau kuv tsis muaj zog kiag li. Kuv khiav los tshwm plaws lub zos Nplog ntawm peb ib ntug zos ntawd, kuv mam li ua rau kuv lub siab loj zog, tab sis mas dhau kiag lub zos ntawd mus rov qab txog kiag cov nra liaj ces ua rau yuav rov qab siab me ib yam li qub dua lawm thiab. Kuv kuj xav tias kuv yuav kab ntawm lub liaj ntawm lub zos Nplog ntawd los mus tau tom tsev no, tab sis mas nws kuj ua rau kuv tsis tau luag thiab lub sij hawm ntawd los nws kuj tsis muaj ib tug neeg li lawm. Yog li ntawd kuv thiaj li taug kev los mus tsev lawm xwb. Thaum kuv los mus txog tsev, kuj los mus ua rau kuv ib ce tshee thiab ua rau kuv ua ib tug npaws. Tag kis kaj ntug kuv mam li muab piav qhia rau kuv yawg. Ces los tau ob hnub tom qab kuv yawg thiaj li mam ua neeb saib. Yawg hais tias kuj yog ib tug dab uas nws nyob rau thaj tsam ntawd, dab hluas nkauj nyob rau thaj tsam ntawd yus mus ncaj nws los thab yus thiab xwb no. Tab sis mas ntawm kuv tus kheej kuv xav tias xyov nws puas yog ib tug dab li qhov ntawd na yom. Yog li ntawd, nej tsoom mloog sawv daws, yog tias nej leej twg tau mloog tag kuv zaj sab sij huam ntawm no, thov nej pab comment los yog pab tawm lub npe los seb nws yog dab tsi, uas kuv tus kheej yeej tseem twv tsis tau tau hais tias nws yog dab tsi na yom, tus uas nws hem kuv ntawd na. Thiab tsis tas ntawd ua tsaug ntau ntau rau nej lub sij hawm uas muaj nuj nqis nej tseem qee los nrog kuv mloog thaum pib txog thaum xaus no thiab.